Saya mau makan mie samyang. Ini saya makan dua ini. Nah, ini bumbunya. Ini saya pulang kerja, lapar sekali. Aduh, pedes. Ini kacang panjang, timun.